Grabe yung ulan. Biglang lakas naman tong ulan na to. Pwede naman sana mamayang hapon na lang umulan, di ba? Pauwi na. Ganito na naman papasok. Tama ako ng prediction guys, so ulan nga. Woo! Buti na lang, dinala ko yung bag ko. Grabe, tignan po. Ay, grabe yung ulan. Time check, 7:15 AM. Grabe yung ulan, galit na galit.